Gua yɛ ɛ nir malä kɛ nhiam kä nɛy diaal kɔn ti ba nɛy guic live kä Nuer Online TV channel. Ɛn bia kɛ mal ta̱a̱ kɛɛl kɔn dämandan mi ŋäc yɛn diaal ɛn ɣöö la ruac kɛ kui̱ Nuɛri ni ciaŋ kä la diɛɛr ni ciaŋ kɛ tëk Nuɛri rɛy wec kä Gambela kiɛ kä Ethiopia. Thilɛ cäŋ mi kɛn mi ruac kɛ ɣöö dee Nuɛr dee kɛ tëk kɛ tëk ŋäc yɛn ɛ ɛn dämandan cɛn cuɛr cɛn a bi lar bɛ kɔn la̱t rɔɔdɛ. Banɛ kulɛ ɣöö rɛy ruac in tin kɔn ti bi nɛy kɛ lat ɛn walɛ tëë kɛ thiec ti buɔ̱m buɔ̱ɔ̱m ti bä go̱r nɔ bɛ thiec kɛ jɛ kɛ kui̱ Gambela kɛn ta̱a̱dan dee Nuɛr dee kɛ cieŋ kɛ jɛ. Nyin kumɛ kɛn ta̱a̱dan dee Nuɛri ce̱tkɛ ŋuɛ̈ni Nuɛri kiɛ community Nuɛri ta̱a̱dan dee kɛ rɔ̱diɛn yiɛn kɛ jɛ kä Gambela. Ɛn ber kɛ mal, lɛn rɔɔdu nɛ kɔn. Gua, an dämandun Mak Thiaŋ, kärɛ mi ŋäc yɛn ɛ. So, a ram kɛ Nuɛri kɛ social media kɛ kui̱ Nuɛri kɛnɛ kui̱ madɛ Nuɛri, kui̱ community kɛ kɛɛliw. So, ci lɔc tɛth walɛ kɔ cɛ chance mi ca jɔk ca cɔl dämandan ni cäŋ kɔn nyɛ. So, banɛ ruacni ti banɛ min nyɔk kɛ. So, ni ci lɔc tɛth ma cäŋ kɔ cɛ jak wä bä ben kɛ show du. So, liŋ ci rɛ cɛ liŋ dämandun Mak Thiaŋ. So, ni banɛ wä kɛ. Thank you. Ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ, ko ci thiecɛ cɛ thiec kɛ jɛ ciɛ liŋ, kä ci go̱r nɔ bi ben live kɛ kɛl gua̱a̱th mɛni. Gua, thank you, Mak Thiaŋ. Ji̱ ram mi ŋa̱ckɛ kä community dan kɛ ruany ti kɔn la lat i̱ kɛnɛ ta̱a̱ i̱ dan i̱ ci ŋuan rɔ la̱t kɛ jɛ kä Gambela. Lɛ di lo̱ŋ ko dee Nuɛr dee kɛ wä nhiam kä Gambela. Kɛ ji̱ ram kɛl mi ŋuɛt kä Nuɛr mi diɛɛr lo̱ŋ kɛ cäŋ kɛnɛ wɛr, mi ma nhɔakä jɛ lo̱ŋ ɛn ta̱a̱ dan lɛ di. Gua̱a̱th mëë tëëkɛ ti cia gäi mi kua̱c ilɛ cɔl kɛ jɛ. Gua̱a̱th ëëdan, cä dual kɛ dɔ̱ŋ diɛ jɛ cɔl ni tëëkɛ ti ŋuan ti leth leth ɛlɔ̱ŋ kɛ kɔr gua̱a̱th ëëdan. Ŋäcɛ jɛn ɣöö rɛy kum kädan dual kɔn mi ci raan wä ruacɛ ba ji̱ target ce̱tkɛ mëë ci ŋa̱c jɛn ɣöö ca ji̱ target ɛn gua̱a̱th mi. Ɛn täämɛ cän bi lɛ loc jɔk kä tëë kɔn tëë ci wä go̱r ɣöö bä ji̱ thiec gua̱a̱th ɛmɛ. Kɛ kɔr gua̱a̱th ɛmɛ mi ca kua̱r di ji̱ di̱i̱ni ca kɛ kuanyɛ Doctor Gatluak Ruɔ̱n Jäl kɛnɛ Alemitu, mi ca kuanyɛ la kua̱rɛ. Ɛn täämɛ cɛ tuɔɔk ɛn ɣöö, cɛ tekɛ ti ca rialikä rɛy kumɛ kä ce̱tkɛ ɣöö dɔ̱ŋ la̱tkɛ reshuffling. Kɛ nhiam go̱o̱rɛ jɛ dee lanɛ yɛn ɣöö, mëë kuany kɛ kua̱r kuany kɛ kɛ di, kɛn kua̱r da̱ŋ rɛw. Ɛnɔ, ti community tekɛ ti thi̱n walɛ mi ca decide ni jɛ Doctor Abiy Ahmed. Kɛ ta̱a̱ i̱ dan i̱ lät yɛn kɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ, kɛ ɣöö dee Nuɛri, dee kɛn tekɛ mal kä dee kumɛ ni da̱ŋ rɛw kiɛ kua̱r da̱ŋ rɛw dee kɔn te rɛy kumɛ kä dee kɛ woc. Ce̱tkɛ Mɔdu Julu kɛnɛ Thɛŋ Kui̱ kɛ ta̱a̱ i̱ dan i̱ ci ciaŋ jɛ jiäk jɛ rɛw i̱ kä Gambela. Woc kɛ kɛ di tëë mi tɔ̱ dɔ̱ŋ di highlight kɛn i̱ kɔn tin guic kɛ kɔn. Yeah, gua ma ba loc kɛ gua mi cɛk cɛk kä dɔ̱ŋ liŋ yɛn jɔw, liŋ yɛn jɔw dɔ̱ŋ. Yeah, yeah, jɔw, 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 yes. Yeah. Ba loc kɛ gua mi cɛk cɛk kä ba mɛn ŋa̱cɛ dɔ̱ŋ jɛn ba latdä, dɔ̱ŋ ci jɛn ŋa̱c ram dɔ̱ŋ. So, kɛ ta̱a̱ ɛ woc kɛ jɛ kɛn gatdɛ Mɔdu Julu kɛnɛ Thɛŋ Kui̱, of course, ci community cɛ lɛ thin ɛlɔ̱ŋ. Cɛ Abiy Ahmed cɛ jɔw community kä cɛ liŋ. Kä cɛ wi̱i̱ nath cɛ liŋ. Kä ci go̱o̱ny cɛ di̱t ɛlɔ̱ŋ. So kä, Doctor Gatluak mëë nööŋɛ jɛ thilɛ community, thilɛ ŋäc thi̱n. Alemitu mëë nööŋɛ jɛ kɛn bär, kɛn jakä ni nɛ bä ben. Ba tuɔk kä nööŋ kä Alemitu kɛ jɛ. Kɛ ta̱a̱ te information kä cɛ gathering kɛ jɛ. Kɛnɛ ta̱a̱ nööŋ kɛ Doctor Gatluak kɛ jɛ. Alemitu, ŋäc kɔn ɛ tëë kä federal kɛ run ti ŋuan. Jɛn gua̱a̱ cieŋ, kä jɛn gua̱a̱ lät ɛ thi̱n. Alemitu ɛ ciek kɛl mi ruac kɛ thok bärɛ lɔ̱ŋ, kɛ thok rom ni lɔ̱ŋ. Kä rom kä kɛn bär diaal tɔ. Kɔ piɛth ɛ piɛth ɛ jɛ, piɛth ɛ la ram ram kɛ rom ni. Piɛth ɛ dhɔr buc. Run kɛ diaal naŋ kɛ la ɔ buɔ̱ny. Ɛ bɛ ni culture bär tha̱a̱ŋdɛ kui̱c jɛ. Gaat kɛ mɛ tɛm rɔy kɔnɛ kɛnɛ dhɔrɛ jako mi cɔali bi muɛn cɔali, Bure Safar. Bure Safar jɛn te piny nɛ piny mɛtɛ. Mi ci wä wi̱i̱ kä jap jap yɛn nɛ. Kin wä mi ni ŋa̱n cop jarɛ bunyɛ dan ŋor thin mɛtɛ kɛn kɛn jiɛn. Ta dhɔrɛ thin. So family de mi di te wä thadis. La jɛn mɛ ni wä kɛ jɛ. Wä ci di̱n ɣöö nɛn nɛy tin te kä Gambɛl tëëkɛ ni lenyɛ kɛ lɔ̱ŋ mi wa kuany ni jɛ. Ɣöö jɛn ruacɛ kɛ thok Rom ni lɔ̱ŋ. Ruacɛ kɛ thok diɛn lɔ̱ŋ, thok nɛn ti ti. So kä min car Rom ni jɛ, jɛn car. So ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p ɛ nööŋ kɛ jɛ lɔ̱ŋ. Ci kɛn ci guic ɔ ram ɛ randan, canɛ jɛ nööŋ kuäärä. Nɛ mɛn nööŋ ŋa̱ni, nööŋ federal government. Thilɛ bar mi ci jan, ci bar, thilɛ bar mi ci kuany. Jɛn ta̱a̱ dɔ̱ŋ dee loc duŋ Alemitu, min cäŋ. Doctor Gatluak, ŋäc kɔn ca woc kɛ gua̱m ci bär Thɛŋ Kuey. Cɛ tekɛ kumɛ, cɛ tekɛ system. So cɛ te raar kɛ päth ŋuan lo̱ŋ te nyuur ni ŋuan lat thilɛ lat. So mi cɛ nyuur thilɛ lat, la jiök ni ɛ ji̱n junta, ji̱n te ni mɛn ni kuth kɛ jɛ. So an kɛ ni jɛ kɔ dee yiɛn puɔ̱ny bä kɛ jɛn tiam mi tak kɛ Gambɛl. So lat kɛ ti ci rɔɔdiɛ lot kɛ kui̱dɛ. Mëë ca yiëë, mëë ca wi̱c kuäärä cɛ nyuur baŋ thilɛ lat. So cɛ jiɛn cɛ chance mɔ cɛ jek cɛ wä kä Addis Ababa. Mëë cɛ wä kä Addis kɛ nhiam kɔn lat jek kä university ca din kɛ nyɔk jiɛn kä university mëë ca wi̱c thi̱n. Cɛ wä kä federal cɛ lat jek kä wa biro. So mɔ kɔn kä ŋuɔ̱t ti ŋa̱c kɛ kä Ethiopia la ran ni kɛ system te thi̱n kɔn ca ran ni kɛ ran. So cäŋ ti kɛ ɣöö wä ɣer kɛ ran dee kɛ ran ni kɛ system te rɛy jam. So kɛn kɛ ran ni kɛ system te rɛy jam. Ci kɛn ni ni ram mi te raar. Doctor Gatluak ci Nuɛri nöŋ. Kä ci ɣöö ci Nuɛri go̱ny. Doctor Gatluak chance mɔ jekɛ jɛ kamdɛ kɛn ram mi cikɛ lat kɛɛl mi cɛ wä kudɛ mɛ kula minister. Ɛ jɛn kuɛ chance mɔ la jekɛ jɛ mɔ thilɛ Nuɛri mi ci nöŋ. Cäŋ ɛ tɛ cäŋ tɛ Nuɛri wä nɛnɛ kɔn ci ni nöŋ ci ni kuany. Dee a Nuɛri jɛ lar ko̱n nɛnɛ mi kɛn a complain ca kuar dee gɛ. Daa jɛn chance mɔ cɛ wä jek. But cu wä Nuɛri lar ji̱n ŋak kɛ ber kɛ ko ci ni kuany nɔ. Doctor Gatluak kɛ Nuɛri jɛ kuany a lem tu kɛ Nuɛri jɛ kuany chance mɔ jɛ kɛn kɛ federal directly. Ci mɛ ca ŋa̱c ni wän kuar kɛ lili Ethiopia diaal la ka kuany kɛ ɛ hizb diɛn. Hizb du jɛn bi ji̱ nhɔk bi ji̱ kuany. But Ethiopia Gambɛlɛ ci federal government lɛl wä nɛnɛ ram a nhɔk ɛ jɛn bɛ nööŋ ko thɛl kɛ riet. Pic kɛn wä nɛnɛ dee ran dee kɛn complain dee kɛn la ram mi ci kɛn ɛ kuany nɛy ram mi ci nɛ kuany nɛy. So ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p mi ciɛ jɛn nɔmɔ dee loc ta̱a̱ bäkɛ na. Ɛn ni ci lɔcdä tɛth mi tëë question ni nɔ. Gɔaa, thank you, thank you, ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ. Question cɛ di thiec kɛ jɛ nɛn ci loc ɛn tämɛ cɛ di jiök ɛn ŋu mi la wɛ kuany kɛn kua̱r kɛ jɛ mɔni, ji̱ federal. Ci SB kiɛ population dan kulɛ la ji̱ Gambɛl ci kɛn kua̱r ci kɛn a kuany kɛ jɛ. Cɛ di thiec kɛ jɛ kɛ cɛ nɛn kɛ gua̱th mi bär. Ku lɛt ci nɛ ti kɔn te Gambɛl kɛ symbol. Ɛŋu mi ca na kuany kɛ jɛ la tëë kɛ reason behind. Ɛn ɣöö mi ca SB ca mi kɛ chance mɔ kɛ ɣöö bikɛ kua̱rkiɛn bi kɛn kɛ kuany. Yeah, tëë kɛ reason behind. Dee lar nɛnɛ kɛ ta̱a̱ dɔ̱ŋ kuany kɛ na kɛ jɛ mɛ ɣöö nɛnɛ bi na tekɛ nɛy ti ba nööŋ a federal government. Federal government ci kua̱r Gambɛl ci kɛn kɛ ŋi̱eec. Wän ikiɛn diaal a wän i̱ piny a wän i̱ nhial ta̱a̱ ŋi̱eec kɛ ɣöö nɛnɛ jek kɛn yio̱w kä Gambɛl. Ɛn ɛ minister ci ben kɛɛliw cɛ rɔɔdɛ ri̱i̱dɛ thilɛ yio̱w ti jek. Ko ci kua̱r Gambɛl kɛ ŋi̱eec. That's why la kɛ rɔɔdiɛn kuny kuäär ala kɛn mi bi raan lɛ dɛ kä. La kɛn diaal gua̱n kɛn diaal kɛn kua̱r tɛl tɛ Gambɛl. Ka̱n ŋa̱ny kua̱r pay wala ti tɛl kua̱r tɛ ci jiɛn kɛn diaal thilɛ ram kɛn federal government kɛn lɛ dɛ kä. Mi ci raan ben ɛ jɛ la guic ji̱ bi raan cuk kɛ wuɔc kɛ jɛ. Loc raan jɔk bi raan loc jɔk la ba lan report. Kuan cɛt kan Gatluak Tut ca wuɔc kɛ wä nɛnɛ cɛ ca gat bä dan jɔk gat bä dan rɔ yak bar kɛ cɛŋ dan cɛŋ ko̱r dan ca wä car cɛ na nɛk. Okay. Ca na näk thok kal federal ca buny puɔ̱ny buny ca ku näk ni puɔ̱ny kiɛn ca na yɛn thin. Kan kä woc. So mi ci na ben mɛ a report bä lat ca report ni jɛ thil ni ca näk. Kä te video ni thin ni evidence ni ca na näk la thok wal kan na näk. So kono kɛn kuɔt federal la kɛn na kuany kono ni tim jek kɛn tim go̱r kɛn mi kɛn wi kɛn ran kɛn kuany ram dɔŋ nöŋ is bi jɛ kiɛn nöŋ community jɛ. Ci kɛn baŋ tɔ bi jɛ ko ram mɔni ko no̱o̱ŋ community bi diɛɛr in kui̱ community bi diɛɛr kui̱ ram mi bɛ ram mi jiök yɔ no̱o̱ŋ is bi dɛ. For example, lɛ ci kɛn dɔw ka Amara kilil bi kɛn kuäär Amara jiök muɔ̱cnɛ yɔ. Ci kɛn dɔw ku kui̱ ɛn mi ci tuɔɔk kɛ lo̱ dee kɛn lan nyɛ kɛ duɔ̱m muɔ̱ni kɔn ɛ ti ŋäc kɛn cuɔ̱ndiɛn. Kɔn ji̱ Gambɛl ta kɔn guic la kui̱ kɔn cuɔ̱ndan ba kɔn no̱o̱ŋ ran ɛ kɛn bi kɛ ran woc ɛ kɛn. Kä tamɛ dan ɛ ca election ca jɛ lat ni kɛ mëë kɛn nɛy tɛ ala kɛ tam bi ko̱r bɛ kul tuɔɔk jɛ la duŋ ji̱ Tigray. Mëë ba kui̱ny kua̱r ba jɛ wä lat ni piny ni kä Nuer zone. Ɛnɔ, ɛŋu lat jɛ kɛ jɛ mɔni walɛ ti kɔn kɛ campaign dan dɔ̱diɛn mi ci cɛɛt kɛ mɛn ti kɛ federal kɛ tamɛ dan ca lat kä Gambɛl kä ca wä lat ni piny tɔŋ mi. Yeah, nɛ mɛ tɛ lɛ ŋi̱ny mi ti thin lɔŋ cɛn go̱r ba loc. Guani bi loc ni mi ti kɛ mi tɔl mi ti thin. Gua, thank you, thank you. Gua yɛ tëëk mi dɔ̱diɛn mi cɛn ɛn ala ni tëëk kɔn tëëk ruec kɛl kɛ tha̱a̱ŋ kui̱ kɛn ɔmɔdɔ jolo kɛ ci kumä jidit cɛ bɛ rɛc. Guic kɛ jɛn ɣöö dɔ̱ŋ dee reform dee jɛ lat kiɛ dee kum dee jɛ gɛr, right? Cɛ bi tuɔɔk ni ɣöö dɔ̱ŋ tëëkɛ ni ti ka̱n woc, ɛnɔ. Cä ruac ɛn ɛ kɔn ɛ Stephen Buny kɛ gua̱a̱th ëëdan cɛ lar ɛn ɣöö tëë ni ti ka̱n woc rɛy kumɛ kä ti ca go̱r ɛn ɣöö dee ruëc. Ɛnɔ, kä cä ruac bä kɛ dämandan ɔ dɔ̱diɛn, cɛ la ruacni ti ci the same word bɔni, ɛnɔ. Kä diɛw jɛ dɔ̱ŋ ci reaction bä ci jɛ lat ni cä ji̱ nɛn online ɛnɛ. Kä ni tëë kɔn tëë ca go̱r dee rɛy kumɛ kɛ ɛn tämɛ ŋot kɛ thi̱n walɛ ca kɛ woc. Kiɛ yɛn cia ruac kɛ Doctor Gatluak Ruɔ̱n Jäl wal kɛn yɛ ruac kɛ jɛ. Yeah, question gua, question mɛ ba dhil loc kä nhɔakä jɛ ba loc ɛlɔ̱ŋ. Nɛy tëë kɔn tëë te kɛl kɛ Thaŋ Kuɛ Juak. Cɛn personally, thil ram kɛl mi dee ram min jiɛc nɛn kɔn ɛ mal ci nɛy mɛn gak kä kɛ. Kä thil ram dee jɛ mɛn lar ɣöö nɛnɛ cikɛ gak kɛnɛ Macäŋ, cikɛ mɛn gak kɛnɛ ŋak, cikɛ gak kɛnɛ ŋak kɔn diaal. Ɛn ram kɛl ɣöö mi te Gambɛl go̱r kɛnɛ reform. Go̱r bi go̱r kɛnɛ reform kɛ jɛ. Ɛ easy answer. Di cu loc ala ji̱n kɛ rɔɔdɛ. Go̱rɛ reform kɛ piöŋ kɛ. Ji̱n ɛ te mi cä lu yɛn guru mi tɔt. Guru ni mot. Bɛ wä nyieeny kɛ ni ji̱n jɛn kɛ jɛ. Ba piɛm. Bɛ wi̱i̱ a ciɛ bɛ ɔr. Kä ji̱ lin kɛɛl ciɛŋ. Bɛ ji̱ guic la ɣɔn ɛn ji̱ ram jiɛk jɛ thiaŋ mɛ bɛ rɛ go̱o̱r ji̱ jal kɔŋ ti bi jɛ wa ɣɔr. Bɛ ji̱ päl. Mɛ nööŋ car nɔmɔ kɛ jɛ ɣöö nɛnɛ. Thaŋ Kuey, ca jɛn Thaŋ Kuey kä ruadɛ rɛc a gua̱a̱m mi mɛn ku fight. Kɛ kui̱ kɛ ɣöö nɛnɛ dee ŋuak dee ɣɔn kɛ mɛ gɛɛrɛ kɛ. But thilɛ Thaŋ Kuey luaŋ kä ruadɛ ɛ thilɛ kɛp nɛn kɔrɛ kiɛ thilɛ nɛy diaal kɔn kɔrɛ. Thilɛ mi dee mɛ luäŋ a lel kä system Ethiopia kɛl. Ko ci system South Sudan mi dee ram kɛl dee dik dit a yuɔr piny dee mi lɛl dee lɛl. La ka lɛl kɛ kɛ tɛt. Tɛt kɛl kä ruadɛ kä Thaŋ Kuey cɛ ti diaal dee luäŋ mi lɛl kɛn. Kɔn diaal mëë bɛl kɛ, ci ɛn puɔ̱ny ni mëë bɛl mëë jiäk a lɔcdɛ lɔ̱ŋ. Bä gɔ̱a̱r kä media wä nɛnɛ. Nɛy tëë kɔn ca ci mani kɔn cikɛ li̱w, ci mani kɔn li̱w, ci gua̱ni kɔn li̱w. Thilɛ Nuäär mi ci mɛn jiɛn kɛ nhiam bɛ bar kɔn näk. Kɛnɛ tuɔɔk, mi ci kɔn guic kɔn kä ko̱r rial tuɔɔk ti kɛn. Lam a kɔn näk ni kɔn ti mi connection lɔ ka̱n kɛ jɔk. Ɣöö di̱t mi lo̱k kɛ kɛn ɛ ti mi go̱r kɔ dee reform ben kɛ jɛ. Ɛ kui̱c kɛ ɣöö nɛnɛ kɛn mëë go̱o̱r Nuääri jɛ kɛn la rɛy kɔ tekɛn wi̱i̱ kɔam ni gua̱a̱m ɔ kɛ ciöt Nuääri. Thilɛ kɔn personal case kɛ kɛ. La Doctor Gatluak ca ɣɔn ɣöö bi na wä kä jɛ. Ca ɣɔn ɣöö bi na wä kä jɛ. But ɛn thɛɛr tin ca wä jek mi kuk a loc jɛn wal bikɛ bi na loc ni di kɔn ci ɛn thɛɛr wä jek kɛ Doctor. La wa cɛ wä ni tha̱a̱ŋ nath ca na dee loc ca na dee wocɛ te at once. Nɔmɔ ni riet ɛmɔ ni cɛn ɛ guic ji̱ thuɔ̱k. Kä ɣöö ca na dee woc kɛɛl at once. Ɛ ji̱n tekɛ power mi guic ji̱ thil mi ji̱ kɛn lɛl. Ɛ ji̱n tekɛ power tëë riet kɛn ji̱ kɔn cɔmɛn dan kä federal government. Federal government ŋu lar kɛn ɛ ɣöö nɛnɛ ba ji̱ jiök i̱ cu na woc. Nɛy ti kɛ lip thi̱n moc kɛ chance kä ci kɛn i̱ kam lat. Ɛŋu kukɛ in buɔl ji̱ wecdu kɛ jɛ mɔ. Ɣöö di̱t ŋäc kɛn ɛ ɣöö nɛnɛ Gambɛlɛ te thil kuäär Amara Kilil kuäär Oromia ca dee jiök ji̱n ca i̱ kam lat kɛn i̱ ti cukɛ ɣöö wec. Imagine cɛ dee tuɔɔk. Ɛ jɛn di guic kɛ ɣöö nɛnɛ nɛy ti kɛ lo̱k te gup ɛ tëë thi̱n. Te ni di use yo ni rɛ kɛp nɛnɛ puɔ̱nydiɛn te ni di thop yök ji̱ federal dɔ̱ŋ bakɛ gaŋ. Kɛ dɔ̱ŋ dee ram kuäär ɛ jɛ kɛ run. Kä mɛn bɛlɛ Doctor Gatluak ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö cɛ dee accept ɛn ɣöö nɛnɛ ba jiök ci nɛy kam lat kä cu na wä woc. Nɔmɔ ni ɛ duer mi di̱i̱t. Nɔmɔ ni tha̱a̱ŋ gua̱n nyuɔth ɛ jɛ ɣöö nɛnɛ dee nyuɔ̱n kɛl dee nyuɔth kä ram kɛ kä ŋa̱n kä ŋuɔ̱t kuäärä tin tekɛ ji̱ kiɛ thaak luäŋ mɛ ca kam ji̱ dee nyuɔth nɛnɛ tiek gua̱a̱th tɔn la te diw thi̱n. Ciɛn mi ca kam lat ca dee kam lat nɛnɛ cu nɛmɛ ci ɣöö lɛl nɛnɛ mi ca i̱ moc restriction, which is ŋuɔ̱t ci ji̱ la kuäär la ŋuɔ̱t tharɛ ja gua̱a̱th dɔ̱ŋ la kuäär go̱o̱r bi tekɛ ŋuɔ̱tku. Bi nyin kɛ bi yɛn la ji̱n. Gɔɔ jɔɔc ɛ go̱o̱r nɛnɛ mi cɛ bä lɛt kɛ lat ɛ guic ɛ dee lat kɛ jɛ dee woc. Bɛ dhil dual gɔɔ ba woc. But kä ciɛ jɛn thilɛ kumɛ federal mi ci jiök nɛnɛ nɛ mɛ cuɛ lɛl nɛnɛ kä ci wä la lɛt kä kɛn is bi gaak. Kä bɛ ji̱ woc kɛ jɛ cɛ dee tuɔɔk. Ɛ ben cieŋ ca jiök nɛ kä cieŋ ca jiök cu na cukɛ woc kɛ ta̱a̱ kuël wa luc na kɛ jɛ. Dee kɛ woc kɛ decision ɛ la jɛn. Federal government thil mi dee ni. Thil mi dee ni cäŋ kɛl thil mi dee cak lɛl. Kɛ kɛn is bi kac nhial. Woc kɛ ni dɔm ca woc cɛ te mi la na gak kɛ jɛ mi la federal government la wek kɛ thal kak kɛ jɛ. Mi cia na woc kä ci is bi cɛ kac nhial. Ci bi liŋ ni puɔ̱nydun yɛn kuarɛ tɔ bi liŋ ni jɔw community kä. But kɛn ni tɔ mi ca woc ni thil community mi dee kac nhial. As long kulɛ kac ni community nhial kɛ kui̱ kɛ ni ka̱n kɛ woc. Ɛn guic ji̱ thiäŋ media mi ca woc dee tɛn ni lɔc na. Dee te na kɛ peace te na thin kɛ jɛn wal. So Doctor Gatluak, thilɛ mi cɛ lath thin mi cɛ jɛn ɛmɔ, jɛn ɛ jiɛk lɔc na thilɛ na personal problem kɛ kɛ. Kui̱ kɛ wä nɛnɛ ca na näk te rɛdiɛn kä thilɛ mi ci kɛn ɛ lath. Gua, thank you, thank you. Ci lɔ tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ luɔc ɛn gua dan a ci luɔc ɛ. Ɛn tämɛ rɛy kumɛ kä kä Gambɛl a cirkɛ min ci lar ɛn ɣöö ca teni di ca ba̱ny rɛc ɔ ti ka̱n woc. Cɛ nɛn ɛn ɣöö a la bɛr cikɛ reform ci kɛn a lat ni kä pa̱nykiɛn kä rɔ̱diɛn. Tëëkɛ ŋuɛ̈tnikiɛn i̱ kɛn kɛ kuany la kua̱r. Ɛn tämɛ rɛy kumɛ kä mi te Gambɛl tämɛ tëëkɛ ŋuɛ̈tni ca moc kɛ chance kä ɣöö dee kɛn ruëc. A ta̱a̱ dan ɛn ca lat kɛ jɛ. Kotɛ diɛn bär ci kɛn ɛ kɛn ci kɛn lath ni ŋuɛ̈tni nhiam tämɛ kukɛ lɛ ti jɔk ku kɛn ti jiäk lɛ la̱t jɔk. Then ci kɛn ŋuɛ̈tnikiɛn lath nhiam. Ya la gim mi di̱t ji̱dɛ la mi ci wä guic yɛ la gaat bär. Ci wuni gua̱n di̱nikiɛn cikɛ dual kɛ kɛn. La duɔ̱ɔ̱p dual kɛn kɛ jɛ wä gaat bär ci kɛn lar wä nɛnɛ yɛn la kɔn dee guic kɔn nɛnɛ ci bär cikɛ na puɔt. La gaat bär gua̱n mi lar kɛn nɛnɛ yɛn gua̱n di̱ni ca yɛ puɔt nɛnɛ. La once la gii mi te thin te rɛc ɔ kä Gambɛl. Kɛ kɔn ruacɛ kɛ gua̱n ni kiɛn dial gua̱n ruacɛ kɛ bär ruacɛ kɛ nuɔrɛ tak information ni kuak gɛdha. La mi ci kɔn ɔ guic kɔn ŋuɛ̈tni ti ca la rɛc ɛ tɛ kä nuɔrɛ. Mi ci wä ni ŋuɛ̈t kɛl kä bär. A kim tekɛ jɛ kɛn a kim ŋuɛ̈t kɛl mi tekɛ nuɔrɛ ci kɛl. Mi ci kɔn wä kɔn kä thok. Kɔ kɔn tɛ mɛn riw dan dit lɔŋ mɛn dak kɔn wä kɔn. Nhɔk kɔn wä kɔn ji̱ Ethiopia. Kä lo̱k kɔn gua̱r thok buny. Kä lo̱k kɔn ruac thok buny. Kä lar kɔn ku kɔn kɔn pɛn kɛ kɔn ji̱ Ethiopia. Gua̱r tɔr mɔ te diw kä kɔn. Ji̱n mi ci ko bi ji̱n a kuäär. Ɣɔn kuäär nɛnɛ bɛ tekɛ thok mi bi ŋa̱c. Bi thok dhil ŋa̱c. Kɔ thok cä ci di̱n ɣɔn nɛnɛ ŋi̱ci thok kɔrɔat tëëkɛ scale cäŋ kui̱ci thok. Scale ci kuoth cakɛ jɛ la kuääru. La tëëkɛ la jɔc. La riwdan. Ci raan cuɔ̱ŋ nuɔ̱t luäŋ ɛmɛ gɔny jɛ. Ci raan cuɔ̱ŋdɛ luäŋ ɛ la puɔ̱nydu la cuɔ̱ŋdu la ji̱n ci luäŋ kɛ mi la dee. So kä nɛy tin ca kuany thilɛ balance mi te thi̱n la nuɔ̱ɔ̱ri. Tin ca kuany thilɛ ŋuɛ̈ni nuɔ̱ɔ̱ri. Dee lar nɛnɛ some of them gɔwkɛ but ci kɛn diaal. But duɔ̱ɔ̱p lat kɛ nɔmɔ kɛ jɛ ɛ giɛ mi di̱t lɔŋ mɛ wä bär reshuffling lɛl kɛ jɛ mɛ wä go̱o̱r kɛn nɛnɛ bi gaatkiɛn bikɛ biɛt. Ci alɛ mi thul lɛl jɛ ko̱n nɛnɛ ci ŋuɛ̈ni bi ka̱ny nhial kɔn i̱ dee ka̱ny nhial dee tɛɛr ko̱r kɛ ŋuɛ̈ni kɛ diaal. Lɛl jɛ ko̱ bi ŋuɛ̈ni lɔcdiɛn tɛɛr. But ŋuɛ̈ni guamɛ ka̱n kɛ bal yɔ. Duɔ̱ɔ̱p kan ŋuɛ̈ni bal yɔ kɛ jɛ Doctor Gatluak kɛ ŋuɛ̈ni cɛ kɛ guic la wä nɛnɛ like thilɛ mi ci kɛn ɔ luäŋ lɛn. Of course mi ci wä guic jɛ bä thilɛ mi ci kɛn ɔ luäŋ lɛn kɔ tɔ kɔn ŋuɛ̈ni cok jɔŋ ŋuɛ̈ni ba kɛl ca lat jɛ ni thɛŋ kuey. Muth ci kɛn ɔ man rɔ kɛ lat guɔ̱n di̱t ni kɛn kɛ wä kɛ lat diɛn. Thilɛ ŋuɛ̈ni mi ci liŋ mi ca woc kɛ kui̱ nuɔ̱ɔ̱ri. Thilɛ ŋuɛ̈ni mi ci liŋ mi ci riak mi ci gɔ̱a̱r kɛ kui̱ nuɔ̱ɔ̱ri. Ci kɔ kä kuäärä kä ci kɔ biɛt kä kɛ ŋuɛ̈ni nɛ mɔni ɛ ko̱riɛn. Ci ko̱r guɔ̱n di̱t ni. Ɛ jɛn ko gar bär diaal tin ci guic ti ci gɔ̱a̱r kɛn diaal. Patrick Tɔŋni, ŋa̱a̱ni kɛn diaal kɛn i̱ ti ci fight. Fight kɛ media, fight kɛ kui̱ community kädiɛn, duɔl kɛn kɛ na, lɛl kɛn ŋu. Mi ka̱n kä naŋ kuäärä. Wä dee Gambɛl dee ŋu dee rɛ ko̱r. Alɛ mi thul lɛ dee ni duɔ̱ɔ̱p ko̱r nɛnɛ ɛ ko̱r kä bi cuɔ̱ŋ. Ɛ ŋuɛ̈ni moc ɛ gua̱th. Bi ŋuɛ̈ni ti cɛ moc gua̱th bikɛ wä ruac kɛ ŋuɛ̈ni kiɛn. Ŋuɛ̈t la liŋɛ ni ŋuɛ̈t. Thilɛ ŋuɛ̈t mi tɔt mi diw liŋ ni gua̱n di̱t. Mi guic yɛ ci cɛrkun ci kɛn ɔ kɛl. Gua̱n di̱t bi liŋ kɔ mi wä cɛrkun kɛl. But mi cɛrkun ɔ kɛl cia rɔɔdun bi luɔ̱ŋ mi liŋ kɛ rɔɔdun. Kä ɛn dee loc ɔ nɛnɛ a lɛ mi thu lɛ bɛ gaat bär rɛc tin la ŋuɛ̈ni bär kɛ kui̱c kɔ nɛnɛ duɔ̱ɔ̱p bɛ ko̱r bɛ kap cuɔ̱ŋ kɛ jɛ. Ŋuɛ̈ni ciɛŋ jɛ la nyɛ ŋäc ɔ nɛnɛ ram mi ci ran nɛk ɔ bä ja kui̱c mi thin. Mi ci wä guic yɛ kɛn min tuɔɔk kä Gambɛlɛ bi bar bɛ nyoth kɔ ci ran nɛk. Mi ci wä guic yɛ thilɛ jɛ. Kɛn nɔmɔ lɛrɛ jɛ kɛ kui̱ kɔ mi kɛn ŋuɛ̈ni la rɛc jɛ nɛ ŋuɛ̈ni ti cɛ la rɛc jɛ kɛn ku ran lɛ go̱r. Kɛn ŋäc ɔ mi ran cop guam. Ci kuɔn di̱t ni kɛn dee luɔ̱ŋ mi ŋäc kɛn. Cɛ te mi te guɛn nuɛr mi ci ran nɛk. Ɛ ŋuɛ̈ni dee jɛ ŋa̱c ɔ ŋa̱k jɛ lɛl duɔ̱ɔ̱r. Ɣöö ja̱a̱ni kɛ ŋuɛ̈ni ci kɛn ŋuɛ̈ni kuɔn di̱t ni ci kɛn ŋuɛ̈ni ŋäc ɛlɔ̱ŋ. So dee ŋuɛ̈t duɔ̱ɔ̱r lat ɛ ŋuɛ̈t dee jɛ ɔ ŋa̱c. But mi ki̱ni ŋuɛ̈ni mu chance. Tin lat kɛ kɛn diaal bi ŋuɛ̈ni kɛ tɔk. Bi kɛn a ŋa̱c ɣöö nɛnɛ, okay. Wuc ɔ a kuc yɛ kok can i̱ bal yɛ. Mätä Doctor Gatluak mi kɛn ŋuɛ̈ni nuɔ̱ɔ̱ri kɛn kɛ bal yɔ. Ŋot ko̱r jaathin. Ŋuɛ̈ni nuɔ̱ɔ̱ri wek kɛ bal yɔ. Bi ti diaal bi kɛn gɔɔ. So ŋuɛ̈ni nuɔ̱ɔ̱ri bɛ kɛ bal yɔ, ŋuɛ̈ni mi tekɛ riet mi laarɛ nɛnɛ ca do̱rɛ bi yath. Ko ji̱ la iŋäc kɛ kä läti läti. Ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p mi cɛ jɛn nɔmɔ dee loc nɔmɔ. Gɔaa, thank you. Ta̱a̱ kɛ thiec kɛl bi kɔn kulɛ jiɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛn thiec ɛmɛ dɔ̱ŋ yɔ go̱o̱rɛ jɛ dee loc ɛ ciɛk ɛlɔ̱ŋ, ɛnɔ. Kɔn la majority kɛ Nuääri rɛy wec kä Gambela. Ŋuan ni Nuääri guɔ̱rkɛ kɛ Bär, wä Majaŋ ni Kɔr, Komo, Ɔpɔ kɛn do̱ da̱ŋ dhiec ɛ ti. Ɛŋu mi ruac kɛ Nuääri kiɛ nɛy ti ŋuan nɛy ti tɔɔdɔ? Cɛ min ɔ kär ɛn ɣöö ba federal government ba jɛ thiec kɛ ta̱a̱ dan lɛn ŋuan rɔ̱diɛn kɛ jɛ kɛ kä constitution kiɛ kä Hague ca jɛ lat ɛn ɣöö majority rule, minority right. Ɛŋu mi ca jɛ exercise ɛn ŋa̱t ɛmɔ, ɛn constitution right? Kä lat kɛ jɛ ɛn ɣöö i̱ tëëkɛ cuŋ ti lat kɛ Gambela. Yeah, that's a good question. La, it's very, very interesting question. Ta̱a̱ nhɔk ɛlɔ̱ŋ. La, you know, nɛ mɛn ci Gatluak Buɔ̱m Pa̱a̱t ruac thi̱n kɛ gua̱n ti duŋ wan. Like, kui̱ kɛ ŋu ca na pɛr kɛ jɛ mɔ. Mi ci kɔn a guic kɔn riet Gatluak Buɔ̱m Pa̱a̱t lɛ tɛ kɛn ber raar tini. La kɔn dee locä nɛnɛ kua̱r tin kun Nuääri wä kälu. Ci kɛn kɔn guic ŋuan kɔn. Guic kɛn kɔn la kui̱ kɔn. Guic kɛn kɔn la nɛn la raan a guic la nɛn leny bar. Ci raan a guic nɛn te kɛn pɛr kɛn nhiam ŋun kɛn bar. La cuɔ̱ɔ̱ŋdu la ja ben jɔk bi la ni cuɔ̱ŋ bär nhiam. Guic ni jɛ nɛn bar a jɛn leny ji̱ mɔ. Mi ci wä guic yɛn ni kä dee kɔm ni nɛ mɛ tɛn. Ci mi dee caŋ ŋaŋ ni jɛ cäŋ kɛl. Mi wä kɔn kä federal kɛl liw. Kɔm ni parliament kɛn diaal. Di̱n Oromia, käp kɛ Oromia, gur kä Amara ni, ko kɛ kɛn i̱ ti ŋuan kɛn. Kilili kɛn diaal, kɛn diaal, wi̱ni diaal Oromia, ŋu, kɛn diaal, wi̱ni diaal, tɔ kɛn diaal. Mɛni Debub kɛ liw ni ti ŋuan kɛn, kɛn la tekɛ kɔam ni tin ŋuan kɛn. Ɛŋu tɛ kɛn cɛ lɛ ri Gambela kɛ jɛm. Ɣöö di̱t, ɣöö kɔn kua̱r kɔn, ti la kuan Nuääri kɛn kɛn cuɔ̱ɔ̱ŋdiɛn kɛn kɛn ŋa̱c. Lanɛ mɛ mi ci raan jiɛn kä kɛ cɛ wä thiec cɛ Doctor Gatluak Ruɔ̱n kɔam ni ti ca naŋ a bärɛ cɛ wä nɛnɛ. Lat lɛt kɛn a kä federal government kɛn lat lɛt na Gambel ciɛ kɛn wee jɛ dee moc kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Kɛnɛ kɛn tuɔk ni jɛ bi raan tuɔk bɛ wä fight bɛ lar wä nɛnɛ ca cuɔ̱ɔ̱ŋ a ca mac bɛ lar ni mɛ cɛn a go̱r. Thilɛ kɔam ni ti dee la lät mi kɛn Gatluak a nɔk. Kɛ lɔ mi cɛ lar kɔam ni ti ca lo̱k. Cɛ te raar pin cɛn kɛ go̱r kɛ can kɛ lɛl kɛ pɛt ŋuan ni nɛy. Kɔam ni ti gabana kɔ mɛ den ɛ jɛ. Mi ca wä ciɛ te mi ci kɛn wä kä gab mi ci kɛn wä kä federal kɛɛl kɛn a lɛ mi thuc ci kɛn gak thin a kui̱ kɔam ni. Federal government puɔ̱ny ni dee ben la jɛn dee bä kä thal ka dee kɔam ni dee kɛ ben dak kɛ jɛn kä dee kɛ ben dak kɛ ratio. Duɔ̱ɔ̱p mɔnɛ kɛn kuarɛ nɛ mɔnɛ ɛ nyuɛn kuarɛ ikɔn thilɛ federal government thilɛ duɛr thin. Gua, thank you. Ti ɣöö go̱o̱rä jɛn ɣöö bi na ba ka thiec kɛ kɔn i̱ ciaŋ yɛn mi ŋäc yɛn cuɔ̱ŋ dul yɛn a thiec. You know, kɛ ɛn kɛ gua̱th ëëdan la na wen ɛ kɛ mi kɛ duŋ duel gɔ̱rkä. You know, bä kä workshop ka dis kä training. La ja lar kɛ ɣöö yɛn kɛ yɛn majority, duŋni ɣöö ruac kɛ yɛ minority. Ɛŋu? Bä kɛ jiök kä kui̱c nɛy mɛn tuɔɔk, kui̱c nɛy ta̱a̱ŋdan lɛt federal government kɛ jɛ. Lakin ɛ jiök kɛ yɛn la wikɔ, yɛn Nuɛr kɛ yɛn la wikɔ ni. Kɛ thilɛ majority mi dee ruac ɛ nɛy ti minority cɛ dee tuɔɔk. Ɛ nyɔk bä ɛn bɛr ŋa̱ckɛ kɛn ɣöö kɛn näŋ Nuɛri mɔ kä Gambɛl, ŋa̱ckɛ jɛ federal government. Kuɔ lɛt cierkɛ mi kɔak kɛn ni Nuɛri kɛ ta̱a̱dan ti ŋuani kɛ jɛ. Ɛn nɛmɛ go̱o̱rɛ jɛn ɣöö bia jɛ lat ɛ gua̱a̱, kä go̱o̱rɛ jɛn ɣöö bia tekɛ mänh bä kä rɛy kumɛ kä thɔŋ ɛmi kä federal government, kɛ ɣöö bia tin lat kɛ rut bia kulɛ ŋa̱c. Kɔn kɛ kɔn ŋuɛ̈ni already ti go̱o̱r dee thuɔ̱k dee kɛn ŋa̱c ala thuɔ̱k mi tëëkɛ mi lɛ rɔɔdɛ kiɛ mi jiäk mi ci tuɔɔk. Ɛ guayɛ, ala rɛy län ti diaal a ti diɛw jɛ tamdan dɔ̱ŋ cɛ kuɛ a bä duŋni ŋot kɔn bɛ la̱r kɔn yɔ kä bɛ la̱ri. Kä rɛy län ni diaal a ti ti la̱t kɛ ti rɛy wecdan kä Gambɛla cuɔ̱cɛ cuc kɛ na kiɛ ta̱a̱dan bi kumɛ kɛ jɛ. Ala Nuɛr li math la̱t ɛ ŋun tämɛ kä ti diaal a kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn. Ɛ Nuɛr Development Center ti rɛy wec kä Gambɛla. Kɔn tämɛ lan gui̱ni ŋuɛ̈ni kä rɔ̱diɛn kɛn la ruac ɔ ka̱n raan mi nɛn kä Nuɛr li math bɛ ruac jiɛc kiɛ bɛ ruac kɛ ta̱a̱dan cuc Nuɛr kɛ jɛ kä Gambɛla. Yeah, Nuɛr li math mi ci wä guic yɛ, Nuɛr li math thilɛ ŋuɛ̈ni ti te thi̱n. Yeah, thilɛ ŋuɛ̈ni ti te thi̱n ti la, ti ca la kuäärɛ ti dɔ̱ŋ lɛ rɛc. Kɛn diaal ni lɛ thi̱n kɛ wän di̱t ni kɛn diaal. Rɔ̱diɛn ŋuɛ̈ni ti lɛ ciɛ lɛ thi̱n math, ci raan wä guic ni wä nɛnɛ bɛ guic ni rɔɔdɛ kä ruaadɛ. La Nuɛr li math thil mi bɛ luäŋ kɛ lät kä Nuɛri. Cian kä mi ca bi gɛɛri kuarkɛ kɛn diaal a wänä kä reshuffling ca bi lat a wänä piny. Cäŋ Nuɛri kɛn gɛr. Mi ci kɛn bi gɛr, thil mi teni la ciöt baŋ, thil mi bɛ luäŋ na. Kɔ mi cu bi jiɛ, ni di thɔl wä ni naŋ kɛn na duel wa. Bi kɛn wä ci na kä politic. Ni di thɔl wä nɛnɛ naŋ kɛn ni kɔn dee ca bar. Moc kɛn kɛ yio̱w ba wä ci na wä politic. Ɛŋu rom kɛn politic ɔ? Nuɛt limath limath a development like mi tëëk mi ŋɔ̱ɔ̱ŋ raan thil development mi lät kɛn yio̱w ti thɔl kɛ kä nuɔ̱ɔ̱rä kɛn diaal. Lät kɛn kɛ puɔ̱nykiɛn. Thilɛ duel mi lät kɛn, thilɛ kuak ti lät kɛn kɛ ti luäŋ nuɛrɛ ti luäŋ community. Kä ŋuɛ̈ni diaal ti rɛc ɔ. Kä nuɛr limath ma bär. Ca kɛ cop piny ko tekɛ gua̱n ti, you know, ci gua̱n mi dee ram duɔl lar thin. Jɛn dee luɔc ɛn ɛmɔni. So nuɛr limath ma bär rɔ̱ŋ ni ɛn ko dee gɛk thilɛ mi bɛ luäk kɔn. Gɔaa, thank you. Ci kɔn duɔth kɛ mi ni ti cuɔp kɛ bakɛl. Gua̱a̱th ɛmɛ thiec jɛn dan dɔ̱ŋ bi ji̱ thiec kɛ jɛ gua̱a̱th ɛmɛ, bi kɔn wä kä tin ci rɔ diɛn lat kä gaat kɔn tin ti rɛy wec kä university kä Amara region. Ɛnɔ kɛ kɔr gua̱a̱th ɛn pay wec ci kɔn diaal a liŋ ɛn ɣöö ca kɛ kɛp thɔŋ mi kiɛ ca kɛ kɛp bɛ ji̱ Amara Fano. Ci kulɛ ruacni kɛn, tëëkɛ thiec mi bi jɛ thiec online ɛn ɣöö rɛy kumɛ Gambɛl cɛ jɛ ŋa̱c. Kiɛ tuɔɔk ɛ diɛn ɛmɛ. Ɛnɔ deri jɛ jakä mi cɛk cɛk ɛ ta̱a̱dan ci ŋuan rot in la̱t kɛ jɛ tëëkɛ ram mi kua suspect kä Gambɛla mi buɔ̱ny mi dɔ̱ŋ dee tekɛ ti thi̱n kiɛ ta̱a̱dan lɛn ŋuan rot in kɛ jɛ. Yeah, anyway, kɛ dɔ̱ŋ mi ni kɔn kuɛɛr la topic mi ta̱a̱ kɛ wä dee ruac kɛ jɛ ni wän la jɛ kɛ ɛn dee ka ran ɛn dee wä lan na. Lan cä na go̱o̱rä bä ben. Okay, go̱o̱r ŋa̱t go̱o̱r ku lar mi tɔt ko bä ji̱ guɔ̱r bä kɛ live video thɔŋ mi. Lar mi tɔt bäth ko bi ko yɔ tam dan kuiɛ ku lar mi tɔt la ko summarize ni jɛn then yɔ dɔŋ bä ji̱ guɔ̱r kä live video bi lɛl thɔŋ mi bä wä jek. Yeah. La min te thin kä ŋa̱t kä gat ca kɛp thin gat ca kɛp. Kä information ti jɛ clear kä cɛ ruac kɛn a kɛ telephone mɛ kɛn dhɔl bä cɛ ruac kɛ. La dhul bi nyim ruac ni kɛ nhiam ɣöö nɛnɛ cɛ lar ɣöö nɛnɛ. Kɔn ca ni jiök tëëk Amara ni ca näk rɛy kakä Amara ni dambä kɛl. Ca kɛr kɛl ca näk kä ba jac. So ti ram ci ni yɔr kä Gambɛl kɛn ram mi te kä bar dar kɛn kɛl cɛ ni jiök ni di näk kɛ bar. Ni di näk kɛ nuɔri kɛ nuɔri näk Amara ni dɔ. So ni tɔni ci kɛn information mɔ ci kɛn kam kɛ kɛn panu ni. Ni di thop information tɔtɔ gar kɛl te Gambɛl. Ciötdɛ ci kɛn a ŋun. Ram mi dɔŋ tëë Amara kilil kala wek ka Addis Ababa a kuäär mi di̱t mi ŋa̱c kɛ lɔ. So information tɔtɔ kɛ ti ca clear ko nɛnɛ. La ta̱a̱ ku kɛn la päl kɛ jɛ yɔ jɛn ba la di yɔ ka live dɔŋ bi nɛni kɔŋ ɔ guɔ̱ɔ̱r. Bɛ jɛn go̱o̱rä bä cop thinɔ but ɔ nɛnɛ jiɛn diɛn. Ɣöö jiɛn information ni kɛ jiɛn ɛ Gambɛl. Duɔ̱p jiɛn ɛ Gambɛl ɣöö mɛ ca mɛ ku Amara ni jɛ lɛ kui̱c kɛ jɛ mɔ. Ɛn ɛ mɛ ca ran ni kä Anyuak zone. Ca report ca gɔr. Mi ci buɔ̱ny li̱w kä Nuer zone ba gɔr kä Gambɛl, secretary and that bi kɛn report. But mi na kä ran kä Anyuak zone ca bi report. Ko ci kɛn go̱r bikɛ tekɛ problem ni. Ɛŋu la report ni ti li̱w kä Nuer zone ca ram li̱w kä ci mɛ ca gar kɛl bär kä Matar. Ca wä report ca gɔr ni Gambɛl secretary. So imagine. Duɔ̱p kɔn nɛnɛ dee kɔn kɔl ci kɔn mi kɛn yuan kɛn la kɛn ci ta̱a̱ ci kɛn lɛl kɛ jɛ ba lat yɛ lɔŋ dɔŋ bɔ lɔc yɛn. So jɛn duɔ̱p ci nɔm ba loc nɔmɔ. Gɔaa, thank you. Ba wä jek yɔ ala yio̱w tin kɔn ca ŋun kɛ yuri a yor piny ɔn tämɛ. Yio̱w ti 300,000. 300,000 kä kɛ ŋa̱n ci yuɔrɔ. Ca liŋ ɛn wä liman na bär ci yio̱w te yuɔr piny. Okay. Kä gua̱th mɛ te mi ca gɔr gua̱th mɛ ci CTC ala Christian Temple Church cɛ yio̱w ti 200,000 bär cɛ kɛ yuɔr piny kual kui̱c mi kɛ Christian ni diaal wala ŋu. Yio̱w equivalent to 5,000, 500,000 bär ti ca yuɔr piny. Dhɔl cɛ ruac kɛ kɛ in person, cɛ ruac kɛ ran, cɛ ruac kɛ bɔ kɛ telephone, cɛ bɔ in person, cɛ ruac kɛ ran kɛ telephone. Ci kɛn lar yio̱w ti cop ka kan dhɔl buny kɛ yio̱w ti ŋa̱t yio̱w ti 300,000. Oh, 300,000. Ya, ɛ Gatluak thop kɛ mɔ. Okay. Okay, kä ram dan in jakä kandɛ ca jɛ ŋa̱c ni wä ŋa ko guɔ dan lat ko dee jɛ trace ko ni mi ca pal jɛ wee ba. Ya, a kandiɛn, I don't know, kan cop thin nɔmɔ. I don't know, ni di jek yio̱w kɛn mɔ jɛ lat mɔ jɛ dee kɛn kula lat. Ko gua jek yio̱w thin bi go̱r ŋa kä teni kä. Nɔmɔ la ram jek yio̱w. Cɛ dee pɛlɛ jɛ ba. Cɛ ŋa̱cni jɛ ci kɛn yio̱w jak ci kɛn dhɔl nyɔk jɛ yio̱w ti ko̱t kɛ ti wä kɛ ti tɔc kɛ hotel. Gua, tëëkɛ topic mi go̱o̱rä lo̱ŋ nɛ dee kɔ ruac thi̱n kɛ kui̱ ruac cä liŋ mëë ca̱ŋ ɛ. Ɛn ɛ cä wut ɛ cɔal kɛ Duŋdi̱t Nyibuɔl ni ci nɛ ruac ɛn ɛ tëëkɛ mi ci nɛ discuss kɛ tëëkɛ mi cɛ gɔ̱r, kä mi cɛ gɔ̱r mi bɛc bɛc ɛlɔ̱ŋ mi guɛc ɛn ɣöö jiäkä, den cä yɛ thiec kɛ jɛ. Ta̱a̱ danɛ cɛ loc kɛ jɛ diɛw jɛ ci ŋa̱c, but cä nyiŋ bä cä kɛ bi nɛn before that, la ta̱a̱ danɛ ci lat kɛ jɛ kiɛ tin kɔn lɛ rodiɛn. Nɛ mi go̱o̱r jɛ nɛ dɔ̱ŋ dee da topic mi di̱t dee kɔn discuss kiɛ dee ji̱ thiec thi̱n kualɛ kui̱c jɛ nɛ mi ti kɔn kɛ time ɛn tämɛ kiɛ dee kɔn moc kɛ cäŋ dɔ̱diɛn. Dee wänɛ kɔn kä ruac mi dɔ̱diɛn mi go̱o̱r ɛn wä dee ji̱ thiec kɛ jɛ. Ya, kɛ guɛcɛ di̱t ji̱ dee nɛ mɛ kä dee kɔn lat ɛlɔ̱ŋ. So dee kɔn moc kɛ guam dɛm. So den ti ŋa̱cä kɛ jɛ lɔŋ dee kɛ lat kɛ dee kɛ lat kɛ guam bär dee jɔk dee bär. Okay. Gua, thank you. Gua, kuan wä kä Gambela la gaat kɔn te Gambela, especially community dan Cucɛ. Mi ci ŋa̱cä ni mi tëëk kur ci tuɔɔk la kɔn li̱w kɛ buɔth kä New Land cäŋ kuän la thilɛ jɛ. Bi buny bikɛ kok bi kɛn juɔth nhiam. Thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi mɔ ba kok la kok kuakni la di̱n jɛn kɛɛliw. Gua̱th in ba riɛŋ mi di̱i̱t lɔ̱ŋ kä nɛ kɔn. Ɛn tämɛ la gaat kɔn tëëk mi gɔaa mi ci kɛn rialikä mi ci nɛ ruac kɔn ram kɛl gat cɔal i̱ Cäŋ Kok. Cäŋ, ci kɛn cikɛ tekɛ organization lo cikɛ rot in rialikä ko dɔ̱ŋ dee kɛn tekɛ gua̱th mi mɔ dee kɛn ŋuan ya store thi̱n mi tëëk riɛk ci tuɔɔk dee na wiak kok thi̱n. But guiɛ jɛn ɛmɔ dɔ̱ŋ ci jɛn dan ɛn dia min di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Ko ni tin kɔn in nuŋ kɛ kuak kɛ buny, kä buny mi kɛn ŋa̱c in ɣöö ci naar in moc kɛ duɔ̱ɔ̱r kɛ store mi dɔ̱ŋ ba kuak lath kɛ thi̱n. Dee kɛn yop bä dee kɛn kɛ rep bä nhial thɔŋ mi ci kɛ duɔ̱ɔ̱p dan nuŋ kɛ kuak kɛ jɛ. Right now go̱o̱rɛ jɛ dee ri min lar duɔ̱ɔ̱p in kui̱c mɔn ɣöö dee Nuäär dee kɛ survive kɛ jɛ mi tëëk riɛk mi ci tuɔɔk kɛ kui̱ kokä. Dee ɛŋu dee lar ɔ? Ya, nɛ mɛni dee loc ni gua̱ tɔth thin ɛlɔ̱ŋ dee ra kui̱ kɔ nɛ ni tin ca kuany la kuäär tin tekɛ nik ti kɛn diaal. Wänɛ kɛ kɛbɛlɛ ni nɛ mɛ lat kɛbɛlɛ kɛ kɛ thil nɔ. Mi ca kok rep ki Ethiopia kɛɛliw. Thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi dɔ̱ŋ ca dee bä rep kɛ New Land kɛ jɛ. Mi ka̱n kok rep ki Ethiopia kɛɛliw thilɛ duɔ̱ɔ̱p dee bä rep kɛ New Land kɛ jɛ. A te kok kuiɛ rɛɛk min wi̱i̱ kɔk rɛɛk kɛ min bi ben kɔk New Land ciɛ kɛɛl. Ɛŋu ciɛ kɛɛl kɛ jɛ mɔ ɛ kui̱ kɔn nɛ kɔn rial kɛɛl ci kɔn a gɔny ci kɔn guic kɔn a la mi thil luɔt. Mi tekɛ difference of 3 birr wala 4 birr. Imagine guic kɔn a la thil kɛ luɔt kä ŋu yɛ diɔk ŋu cakɛ päl. Nɛ mɛ ɛ nyuɛn ji̱ kɛbɛlɛ bɛ ram mi tekɛ nik di kä kɛbɛlɛ ɛ lat ɛn ɛmɔni ɛ mi dee kɛtha thil. Mi dee guɔ̱r dee guic ɔ ram kɔk nyin kɛ yio̱di. Dee wä rɛɛk dee price te rɛɛk ɔ kɛn price lat kɛ kɛ New Land dee guic mi wi̱i̱ kɛ päl ɛn ɔ kɛn i̱ di jɛ tɔ̱tɔ̱. So which is jak ni community ko nɛnɛ bɛ cuc. Lat ɛmɛ kɛɛliw ci lat community kɛ community thil mi dee ŋa̱c thin dee ŋa̱c ni ɔ ca rɛp rɛɛk. Bi yu pek New Land dee ŋa̱c ni ɔ jɛn pek. Puɔ̱ny ni gua̱ wec ɛ ta̱a̱ thin ka wa yɛŋ lɛ la $1 mi ca rɛp kui̱c luɔt la thiec jɛ. Ɛ reason mi kä rip kɛ jɛ nɛy. La mi kini luɔt ŋa̱c ɛ gua bɛ yi kɔny kɛ jɛ kuɔt ŋa̱t cɛ wee bɛ yor ŋuan kam raar kä kɔɔr kɛ yor kä go̱o̱r ni ji̱ $1 kärɔ. Imagine. Go̱o̱r ɔ nɛnɛ dee kɔn kɔn dan dee kɔn tëë jɛ. Gua, thank you ko ci tam dan cɛ thuɔk in tämɛ ci duɔn 1 minute kä ruadɛ. Go̱o̱r ɔ jɛn ɔ tëë mi tɔt dee lar ŋuɛni and then dee kɔn gɛ go̱o̱r jɛ bi kɔn ruac kɛ cäŋ rɔ̱diɛn ko ci minute ni kɔn cikɛ kuɛ. Ci nɛf. Go̱o̱r jɛ dee kɔn tekɛ time mi gua mi dee kɔn i̱ diaal dee kɔn kɛ lat kɛ jɛ kä dee ji̱ thiec ɛlɔ̱ŋ tëë dee kan thiec kɛ jɛ gua̱a̱th mi ti go̱o̱r ɔ dee ŋa̱c bä kɛ kui̱ Gambɛl ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ ti buɔ̱m buɔ̱m. Kɛ ta̱a̱ dan dee Gambɛl dee ruk kɛ jɛ min mi tɔt min ɛ lar under 1 minute. Gua, dɔ̱ŋ ci min in kɔn ci ruk kuɛ dee lar ŋɛn wä nɛnɛ. Ga kɔn nɛy ti te Gambɛl kɔn dee ti la ŋuɛni kɔn la cuɔ̱ŋ Gambɛl. Okay. La cuɔ̱ŋ dan mi kɛn kɔn tɛrɛ kɔn ki kɛn kɔn lat kɔn kɔn ŋuɛni te Gambɛl tɛrɛ mi biɛ lat gɔla. Of course, ɛn wä nɛnɛ guri nyin community kä du. Ɛ kɛn bi gat ku luäk ɔ run. So a ran ci go̱o̱r ɔ nɛnɛ bi system ca kɔn lath thin gua̱n kɔn ni kiɛ ni dial tini kɛn dini kɛn nhiam kɔn ni ci guur. A ran cuɔ̱ŋ dɛ ŋäc a ran ŋäc ran dial Ethiopia Gambɛl ɛ wecdan. Okay. Mi wi̱c ca ri Gambɛl ɛ wecdä. Mi jiök ji̱ refugee jɛn puɔ̱ny ni ben ni kä ram. Kɛn dial kɛ refugee thil ram mi la refugee kɔn dial kɔn Nuɛri ci kɔn refugee. Ɛ wecdan ɛ Gambɛl ɛ thil gua̱ dɔ̱ŋ bä kɔn thin mi dee lar yɛ ran ɛ ŋäth ɔ nɛnɛ Gambɛl ɛ wecdä. Ka̱ny jak kɛ cɛn kɛ media ni mak cɛ bä Gambɛl bä Gambɛl bi kɛn nɛn wumdiɛn nɛ thil bi kɛn nɛn. Gua, thank you. Thank you. Ci lɔ tɛth lɔŋ brother ko ci kɔn tam ci kɔn speed kɛl. Ɛn ɛ kun nhial puth ji̱ ɛnɔnɔ.